Enhloko insimbi yesihlanu sizofunda indaba ngapha enqeleni phezu kwe-MTN. Umfana onifundela indaba uLihle Victor Mathe. Kuvakala ukuba kukhona abafana abathathu ababambe inkunzi ubhuti bamthathela i-street cap nezinika zakhe. Uthe xa igijima eqowini ese-ATM kwavakala ukuba abafana babona nganto impukane ezisithandathu kuthiwa ziphumelele ireyisi yokugqiba ukutya ekheshini. Ukanti namhlanje bakhona bebefikile bema ngekhwantam nenyathi bathi bocindezela ibhubesi emabheshe abayibonanga inkosi. Ukanti esihamba phambili kweli jelo umfana omncane ubekhomenta kuFacebook uthe, when I hear this rhythm I thought they were playing kodwa ubhuti ephethe amasi and it was very simple. As we were standing, hayi masidluleni lapho basakazi nyamvu yaqamza unxili lowo. Kuvakale kuba idiya yeza namhlanje kuvuliwe idiya iphontile i-2.50 uba ufuna isitawuthi ungasithola nge-7.50 kwesihamba phambili kwezi masiye kwezebhola. Kuvakala ukuba i-Elibets ibethwe ngo-2-0 namhlanje abafana baseqhokama nasentibani babuyile ngo-3-0. Kuvakala ukuba itimu yami iLiqua Squad iyabuyela emdlalweni enyusa iSox. Ukanti apha engqeleni kukho abantu abathanda ukusimayila nansi imoto ime ngaphesheya impukane ziyaxhibhaxhibhana. Kuthiwe impukane yokuqala efana noJohn Baxter edlule njengoSteve Biko. Ngoku kuzofumana umvume omkhulu apha engqeshe sizotshaya inkawuza.